Keren. Akim, boleh minta satu permen karetnya? Ya, Benarkah? ya, hanya satu. Baik. Yeay! Terima kasih. Nikmatilah. Apa itu permen karet? Aku akan minta satu. Hei anak kecil, bolehkah aku minta permen karet itu? Baik, hanya satu. Aku ingin yang kuning. Hah? Aku ingin yang kuning. Maaf. Dadah. Aku ingin permen karet kuning. Dan mungkin aku akan mengambil semuanya. Tapi bagaimana? Bagaimana aku keluarkan mereka dari rumah? Hakim, makan siang sudah siap. Maukah kau masuk? Baik, aku datang. Beruntungnya aku. Aku ingin yang ini. Hah? Tidak ada koin lagi. Apa? Lari! Oh. Oh, hello. Hai, Akim. Hai. Kau terlihat seperti pencuri. Semua baik? Iya. Mau permen karet? Ya. Kau dapat. Dah. Ini milikku. Kacamataku. Keren. Apa? Oh tidak. Apa semuanya baik-baik saja? Permen karetku. Nah, kenapa kau tidak menggunakan ini? Oh, wow. Apa? Oh, tidak.